lumayan ka kay Ay, ba yung kamay? Kaya po na yung mo ito rin, tisi ito rin. Kaya nang hilas kita di kanina eh. Hello ma'am, sige video ano ba sindi? Ako wari sa taro ba? Malang ba dito siya? Kasi video sa smile daw bane ako di phamsi silaga tumhalaga. So sa thana video mamangi video da su ako sige dress adum sekre dress like tamana maram orga kudung sabab khara phang dress sudo pade sudo eko maya Nanti maya ano lagi mo may laki ro may dress ko. Ako yung laki na ro. Ako lagi mo ito rin maya lagi mo may mamamtang laki yo hay na. Ano video naman tausi. Video naman tausi. Tausi video. Kasi juga ka pa. Tausi. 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 Mati mo ba? Mati. Ako ito mo to. Lagi harus ko. Lagi dia ako isa te ubo pangoro me ako. Hammo. Ay, kuchiyong to. Kuchiyong. Right there. Ay, ano ka tawag doon niya? Siya, minsan pahay na para ka. Tawag doon niya. Ay, matulyo. Kuchiyong mo yan. Ano lang sa, itira nang pahay ko to. Ano ko, kiyam na nga. Kaya kiyam. Kiyam na nga. Hippo, pala na. Hippo. Hippo. Ini sa akin para ka. Oh, utang ka ba? Hippo. Ay, kiyam. Ay, balik. Ay, doon eh. Ay,
ne ku to ne ne na ba Ina ba ina mi je lumale ma da ne ba ku to mi je wa ta hai mu ngam da ba kan ne sha ku se ma hai dai ma xin wa di ba da ka hai je hai la hai wa kan la wo to ba ya le se ai chon ba le ke da ba ni ma khong na ma na ba ba ku ta ngam ta na hai e có ai đâu Nan na ko to pala lo je nan na ko lo 1 2 3 Nan na ko ta ko na ni na gì đây lá đâu nè tàu kia này à đi Bố ba ai mới nói cho bạn đó nè xin này ai bây giờ ta Apo ba nende hay bố nè video nè chale din no ko ke ba sắp sân là đây Ni ka pa mi ni yin ko na te nó tiệm vui vậy chứ bụng thẳng bụng tầm vào cá bên đuôi buồn năm nay thì ya ma ha e Mo yu pa me yu pa ma ye Me ai ko ki na na dum ha le tu di Stop Ya ya kana ba mi ga ta yin mi na mi lai te anh là lùm lì Ako Ina ba dina lumare anh phải nè Ma video do honi inda ba da zuba ina ma jide ne honi jine lumale na ya ha no wa mày em anh nó phải mày tập bagi nó mà nào vào nè Ma thang ni mà thấy cái bài mà tập มีที่ตาบ่ให้ตัวบ่มีตัวปลายบ่แต่มาเนี่ยค่อยนะมีที่ตาตัวบ่มีตัวให้บ่ว่าอีดูเลยนะตัวเนี่ยเลย si di ba ta si de video si le chen jara ge mayam su pun na dong min da re lo sa la ge pun de mo si to re ti si to re lo sa la ba na ki la si to ti ka ni na hai be si te bu si to ra ni lo ba da si ba ba ga sin na do re adu nan ju mo da sai da miền mà nó chỉ dùng miền nè ai si nan ju po ba da ina mana ju me ra ha to be ning da ai di pa ko ba sai ja ba ai di pa ka na ko ba sai ja ba ko i ha da ka re smai ba ga da ai na mai ko ba da ma ne ka dra na ha na ga da re video ge phatuk le ha na je video si video se ma da sai lo sen da ge bye bye last subscribe share to video comment to video ba nga mo to si re wa re ai shi